Asmunhala, asmunhala. Salam alik, amicu, vo cumprà? Papà, papà, c'è Salam Alik, u canuscitu? E cu cazzu lu vitti mai? Inci ca sbagliò strata, inci mu camina, mu va cchiù avanti. Inci patrà, ma mu jitu cchiù avanti, ca 'nti vindinu, 'nti vindinu. Questo essere saluto arabo, non essere mio nome. Io dirò salam alik, in arabo rispondere maliku salam, è come voi dire buongiorno in Italia. Senti, nui in Italia ti spiegamu megghiu, non ti trattamu di salami, comu diciti vui, perciò salam alik, vidi chi cazzu di fari. E bada come parli, stai attento, noi essere pericolosi, fare kamikaze! Pi mia i kamikaze ti poi puru calari. E poi, cu si tu? Io essere figlio di Kashmir! Pi mia po essiri puru lu figghiu di Tiritalli, perciò cerca m'allonghi lu passu prima mu m'inchiananu li kamikaze a mia, se no sunnu kamikaze amari. Fatti sentiri, papà! Non ti preoccupari, ca mo nci li dicu io quattru a stu Tiritalli. Ma guarda tu chi mundu di genti pazzi e strani, chi si inchinu di bumbi e ammazzanu i cristiani, chisti su i kamikazi, così vennu chiamati, chi saltanu pe l'aria e scoppianu in strati. Ma guarda tu sta genti chi non si faci kamikazi soi, chi rumpinu li palli, li nostri e puru i soi. Ma io nci vorria diri, mu fa chiju chi voi, ma quandu voi mu satti, satta pe kamikazi toi. Non scherzare, amico! Noi arabi musulmani non mangiare maiale. Nostro mangiare preferito essere il couscous. E chi dici? Couscous? E chi sta chiamandu nu cani? Io adesso cercare moschea. Puru! Cu stu caddu, zambagghiuni, zanzari e musca assai nd'havi. Perché io volere pregare nostro Dio Allah. E nc'è bisognu, prega ccà inveci mu vai Allah. Non prendere in giro me, se no Kashmir fare kamikaze, prendere titolo e boom! Inveci, quandu mi nchiananu i kamikazi mei, sai chi fazzu? Mangiu fagiola e poi... Minchia, si scoppia patrò papà è megghiu undi ndi fujimu, ca se non morimu pa botta morimu pa puzza. Perciò fatti sentiri, papà! Pa puzza! No, pa botta! E diccilli n'atri quattru a stu Casimiru! Cu è di na religioni, cu dici ch'è cristianu, ma lu cchiù fissa è chistu, d'avi la mitra a manu e jiri a moriri, pe iju esti na gita, ca dopu chi su morti, Allah li porta in vita. Chisti su i kamikazi, chi non si fannu i kamikazi soi, chi rumpinu li palli, li nostri e puru i soi. Perciò sti kamikazi si sentinu esaltati e si inchinu i tritrolu e saltanu pe strati.